Aquí muchas E a un giraba, salía e giraba a un. Así. Buah. Non tampouco. Eres un maldito! Que eres un maldito, por qué me lo tiras? Porque vale. Por todo. Non me preguntas. Listos. Preparaos muy, muy fuerte, ¿eh? Muy fuerte, preparados, listos, xa. ¡Yupi! ¡Yupi, yupi! Venga, collo, collo, Carla. Mira. Mela. Campanas de Bastavales, cando vos ollo toca. Vale. Hakuna Matata. Esa Carla. Sí, pero solo las Ten cuidado con comprarlo. Sí. Eso es un casi partido. Es algo. Y además una vez tiras aquí muchas y aún giraba, salió y giraba aún. Así. Buah. Non tampouco. Eres un maldito! Que eres un maldito, por qué me lo tiras? Porque vale. Por todo. Non me preguntas. Listos. Preparaos muy, muy fuerte, ¿eh? Muy fuerte, preparados, listos, xa. ¡Yupi! ¡Yupi, yupi! Venga, collo, collo, Carla. Mira. Punteirazos e eu che fago un paradón. Tamén podemos, se queres, probar coa chave. Dalle as aspas co peso, ponlle toda a túa atención e non deixes de xirar, e non deixes de xirar. Hizo la matraca! Hizo todas las cosas en una sola. Hizo todas las. Hoxe dous paus para divertirnos. Lanza ao aire a billarda, dalle forte co balán. Mais tarde poderíamos marchar coas bicis. Temos camiño dabondo e diante todo será. E non deixes de xirar.